Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende nũkũnengeleelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ maũvoo me kĩvathũkany'o ala tũkũmbanĩsye, na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngusanĩsyo sya atongoi Akamba kũthi State House syendee kwĩkinyĩa, mũsumbĩ asya nũkũseũvya maũndũ. Musalia Mudavadi nĩwatũla mũtĩ atongoi ala meũselesya ũseũvya wa IEBC nzaũ na makoani kotinĩ. Atwai ma bodaboda Kĩkumĩnĩ Masinga nĩmeseũvĩsye lelũ ũũmathĩny'a, mekũlya atongoi mamatetheesye. Na Father Zeno Mutwiwa wa Tala ekũlya amũika maiketĩkĩle kũkitanĩthw'a nĩ ateti na kũete ithokoo. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathamaĩa Mũkamba kana silikalĩ nĩthũkũmĩte kwa kĩthito kwĩanana na mawatho ala wanenganie ĩvindanĩ ya kampeini, kana sekta sya vata sya silikalĩ ta ũiiti, kĩsomo nĩsyĩlũngalĩte nesa kĩũthũkũmi, ũndũ ũmwe na mĩvango mĩnene ya maendeeo ĩla wathanie yonthe yĩendee nesa na ena mũĩkĩĩo nthĩ ĩno nĩkwaĩla kĩ-ũtongoi na kĩ-ũkwati. Mũsumbĩ Ruto, ũla wakomana na makili ma ateti na asomi ũndũ ũmwe na atongoi kuma Ũkambanĩ, ũmbano ũla watwaiwe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, kũneenanĩsya maendeeo ma Ũkamba na ũlũlũmĩĩlya aingĩ ma ateti nthĩnĩ wa ũlei ala maendee kũvũa mĩlatĩ ya silikalĩ maina wendi mũseo kwa mwene nthĩ. Benjamin Mwaka. Wacha rais wetu atuonyeshe. President William Ruto akomanĩte vaa State House na makili ma ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba katĩ wa syĩndũ mbingĩ kũsola ĩũlũ wa maendeeo ma ĩlembeta yĩĩ. Nĩwavũthĩĩsya wasya wa ndongoi sya ũlei ila syĩthĩĩtwe iinyaĩĩkya ũvoo wa ũvalũku wa silikalĩ kũkony'a ũtongoi na ũthũkũmi. President Ruto ewete na mũĩkĩĩo mũnene Kenya yĩendeea nesa na nĩkũũngama vyũ ungu wa ũsumbĩ wake. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika. Kwĩanana na President nĩ kana silikalĩ nĩseũvĩtye ũkwati wa nthĩ kwaĩlya lato wa silingi, o ũndũ ũmwe na kũkĩlya uchumi wa mwene nthĩ katĩ wa syĩndũ kauta kũisianĩw'a na maũndũ ũndũ mailyĩ ilika ũtongoinĩ myaka ĩlĩ mĩvĩtu. I want to thank God that today we are reaping the benefits of the sacrifices that we made. Ile inflation tulikuta ikiwa 9.6% in 2022, leo it has come down to 3.5%. Ile exchange rate ya dola ambayo ilikuwa imefika 165, 167, leo imekuja chini, iko 128, 129. In fact, the Kenya shilling became the best performing currency in Africa because of the things we have done. This is not William Ruto saying, this is financial institutions saying it. Nĩwatũmĩlĩĩlya mĩvango mĩnene ya silikalĩ ĩla ĩteũngamw'a kana kũvĩngĩĩswa ta wa nyũmba sya thooa mũnini nĩyĩtĩkĩlĩkĩte nĩ mbaĩ syonthe me vo ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Among the people I was giving keys in Mukuru, I think almost 300 of them come from Ukambani. Go and ask them. Mwende muwaulize. Watu ambao walikuwa wanaishi kwa matope. Ile maji ya sewage, wanaruka juu ya sewage wakienda kwa nyumba. Nyumba inavuja, haina stima, haina maji, haina choo, haina chochote. Today, they are living on a decent house, on third floor, 10th floor, you know, in the city of Nairobi. Sio msituni. Halafu unakuta kuna watu wanauliza maswali, "Hawa watu mbona serikali ina..." Eh? Wewe unataka kufanya argument na watu wako, watu familia 10 wanashare pit latrine. You want to have an argument with them? Wewe Mungu amekujalia huko kwako na choo tano. What kind of a person will you be? Eh? Utakuwa ni mtu wa aina gani to enter into that kind of argument? Hapa, hapa, rais. Na kwĩanana na President Ruto, nĩ kana maũndũ ma kĩsomo na ũiiti oyu mena kyeni kingĩ kuma osa ũtongoi, vala wathana kũthesya sekta ii no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwaendeea kũunĩka. Tumenyorosha mambo ya CBC. Ilikuwa watu wanachanganyikiwa, sasa hii JSS itakuwa primary, itakuwa secondary, itakuwa wapi? We have settled and we have hired 76,000 teachers. End of this year, I will hire another 24,000 teachers to make it 100,000. By 2027, 30% of the teachers teaching in Kenya will have been hired by this administration. And NHIF, the highest registered people in NHIF was 8 million. The highest registered number of Kenyans. Today, under SHA, we have 22.5 million Kenyans registered. Leo, hata yule mama mboga, for the first time, anaweza kulipiwa pesa akienda hospitali na SHA if they are registered. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Imwe sya ndongoi sya ĩkanisa kuma kauntinĩ ya Makueni nĩsyakosoa mũaanĩko katĩ wa atongoi ma kĩũteti ma ĩlembeta ya Ũkambanĩ mũno, ũla wakũsĩwa kavindanĩ ka ũmbano ũla wĩvanĩĩwe katĩ wa ndongoi ii na Mũsumbĩ Doctor William Ruto, iasya kĩĩ kyothothete kũtiwa ĩtina kĩ maendeeo kwa ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba. Ndongoi ii syaneena kavindanĩ kala syatwaĩsya ũmbano wĩ mwanya na mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi kuma kauntinĩ ĩno ya Makueni, Doctor Morris Wambua, ũla ĩthingĩlĩĩla ndeto isu waweta ũmbano ũũ wĩvanĩĩwe State House, wĩ ĩvuso ĩseo ya atongoi Ũkambanĩ kwĩtya mĩlati mĩnene ya maendeeo nthĩnĩ wa mbajeti ya mwaka twathi wa silikalĩ, ĩvuso ĩla waweta nĩ yavĩta ĩlembeta yĩĩ. Ken. Maikosoe ĩtambya ateti mũno kuma ngalĩkonĩ ya ũlei kuma ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ ala maatĩĩa ũmbano wĩ mwanya na President William Ruto bomanĩ ya State House. Atongoi aa ma ĩkanisa matongoew'e nĩ mũsyaĩĩsya wa makanisa ma ABC sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Canon Daniel Mutua, nĩmaweta ateti asu maĩle kũvathũkany'a mbũmbano sya kĩũteti na sya kũendeesya maendeeo. Kĩla kitũ tũĩaa mũno nĩ kwona kĩla andũ makwatĩtwe kw'oko, kana kĩla andũ matw'ĩkĩtwe na development. Ũkethĩa ti isio imwe ila syĩkwĩthĩla ivikĩa na kwĩtha siendete na maendeeo. Kĩla kĩsio nĩkyaĩle ĩtha na maendeeo, na kĩla tũtonya kũimĩthya nĩ kũia ũtee ngewa ya siasa na kwamba ũkwatya ũvoo wa kũvikĩa na ũtetheesya mwene nthĩ. Nũndũ kĩla kingĩ kĩ na atongoi aingĩ tũtonya kwasya kĩvalũkasya nĩ mũndũ kwenda kwĩsisya vala kwake na kũema kũsisya o ĩla andũ makwatana vamwe matonya kũtethya kĩsio kĩla maumĩte ata na kwambaia kwenda kwa mũndũ ũtee nĩ kenda makavikĩe na ũtethya kĩsio. Atongoi aa ma kanisa ũngĩ maiweta nĩ ĩvinda ya kwĩtya maendeeo kuma silikalĩnĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ, ĩndĩ ti ĩvinda ya ũteti ũndũ ateti ma ngalĩko ya ũlei meũsũanĩa. Ve vata wa andũ kwamba kũneena wasya ũmwe wa kũtethya andũ onthe na kũkĩlya andũ onthe mateũsisya maumĩte ngalĩko yĩva. Ngalĩkonĩ ila maumĩte tisyo siũmata mũno mũno ta kũũmatethya na kũmokĩlya, nũndũ wa kwĩtha ũu nĩw'o Ngai wendete. Nĩtwĩthĩĩtwe na kĩvathũkany'o kĩnene, ũkethĩa ve andũ me ngalĩko ĩngĩ na angĩ me ngalĩko ĩya, na tũkatũmĩka naĩ, kesa kwĩthĩa tũi na mwanya wa kũkwata maendeeo nũndũ wa mĩsingi ya kĩkabila kana ya kĩandũ ene. Aa meenda ũya, aa meenda ũũ. Ĩvinda yĩĩ nũndũ nĩ ya maendeeo, twĩamba ũnenga priority maendeeo nĩ kana matũtethye kũũ Ũkamba. O na aya matw'ĩkana nĩ ma mũlengo wĩva, ithyĩ twenda maendeeo, nũndũ nĩmo makaneena ũvoo wa mũuo. Ĩtina wa valũa ũla ũnaandĩkiwe nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Kawaya athoketye atongoi ma Ũkambanĩ ũmbanonĩ na President William Ruto State House Wakatatũ ũũ, atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmanaũvũthĩĩsye maiweta Kawaya ndanaĩ na ũtonyi wa kũmathokya ũmbanonĩ ũsu, kĩndũ kĩla mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua wakwata mbau. Aweta nĩ kĩmwe kya ũthothea kũema kwĩanĩĩa kwa kĩeleelo kya ũmbano ũsu. Tũtalea kũthi ũdiscuss maendeleo ala tũkwenda na kũnengana agenda itũ ĩla tũkwenda. Taasya tĩyĩthi kũu tĩkata. Andũ ala mwene nthĩ kawaida nĩmo kũtiwa ithĩna. Na nĩmũtavya ithyĩ kĩvĩndĩ kĩĩ kya myaka ĩngĩ 5, tũtavikĩte 2027, ngatambĩa kũna kula ilĩ. Ruto nowe president. Andũ mambe kũia siasa kando, tambola atĩ lelũ ila syũthi vaya. Kavaa tĩkathi vala wĩtĩ kamwĩa mũsumbĩ, ĩĩ, twenda kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Akatwĩa atĩ, aiye, isu ndimũnenga savalĩ ũmwe. Nĩmũnenga kĩna, nĩmũnenga ndau vaa, nĩmũnenga lelũ iya vaa, nĩmwake masukulu aa, nĩmũnenga, nĩmwapũkĩte sivitalĩ ii, na ii, lakini ii ingĩ ngamwĩkĩa mwaka wa ĩva ũyũ ũngĩ ũkĩte. O na ũu wĩ vo, Doctor Wambua nĩwaelesya vena vata wa atongoi onthe ma Ũkambanĩ kũkwatana na kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya katĩ kwĩthũĩa maendeeo. Kũvikĩa vau, eweta bajeti itatũ mbĩtu ungu wa President William Ruto ĩlembeta ya Ũkamba vai kĩndũ ĩkĩtheete vala woonany'a wia wa kĩ kũendeea bajetinĩ ya mwaka tũendete wa mbesa. Na myakanĩ yũkĩte, ethĩwa atongoi ma Ũkamba nĩmeendeea na kũvalaanĩka. Yu oyu budget ya Kenya ĩkwetwa ũsomwa. Na ĩla budget ĩkũsomwa matukũ 30, mwei ũũ ũtũkĩte wa thanthatũ, wendi wa Akamba w'onthe ũte katika budget isu. Nĩtwamba kũthela ĩngĩ mwaka ũngĩ wĩva? Nĩkana tũisone kana mwaka ũsu ũngĩ, nĩ kana andũ maitũ nĩmakethwa. Kũu ta andũ mambe kũia siasa kando kabisa. Twambe ũsisya mwene nthĩ, nĩkwĩthwa mwene nthĩ nũkũthĩna. Na saii kwa ũndũ tũilyĩ, ii mbesa tũinasyo. Mbesa syĩna mũsumbĩ, na mũsumbĩ asya, ũkai tũĩkale nthĩ tũ discuss kwenyu. Na namwĩa mũki mũkakũna kula, kana mũlengo ũla mũkũna kula. Na a invite kĩla mũndũ w'onthe regardless wĩ wa kyama kĩva. Andũ mambe kũia syĩndũ sya manthĩ, twambe ũvĩtya wendi wa mwene nthĩ na mathĩna ala ma mwene nthĩ mbee. Kũu yu Ũkamba twĩ na mathĩna maingĩ vyũ, na tũkatw'ĩka nĩtavĩtwa. O ũndũ tũvĩtĩtwe myaka ĩsu ĩvĩtĩte. Tũkavĩtwa ĩngĩ mwaka, tũvĩtwe ĩngĩ mwaka ũsu ũngĩ navĩtie. Kuma President Ruto atw'ĩka nĩ mwaka wa kelĩ na nusu, nĩtwavĩtĩtwe myaka ĩlĩ. Wau watũvĩta, eka nĩmũtavĩtĩte twĩ thĩnanĩ mwingĩ mũno. Na twavĩtwa nĩ ĩvinda yonthe ya Ruto, twĩthĩwa twĩ thĩnanĩ mwingĩ. Tũkĩte kwĩtĩkĩla lĩu, na tũikwenda kũthĩna tene. Atongoi ndothoma kũndĩ onthe. Nyie ona kana nĩmwĩte wĩtha nĩendi, kana nĩngwatie official invitation nĩtha nĩendi, nĩtha nĩvo. Mũtongoi TV kuma Kathekanĩ, Mũtitũ wa Ndei, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwanyungunyĩka ĩũlũ wa ũndũ mũtalatala wa kũseũvya nzama nzaũ ya IEBC ũendee na kũselew'a, yasya kana nĩũendee kũkũna ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani na maũndũ angĩ ala matoeaw'a nĩ nzama ĩĩ vaa Kenya. Mudavadi easya kana ve amwe ma atongoi makwatie kũtuma koti kana kũtũmĩa koti kũselesya ũseũvyo wa nzama ĩĩ ya IEBC, ũneeni wake ũyũka ĩtina wa koti mũnene kũũngamya kũthũkũmwa kwa makomishona kana kũthũimwa kwa makomishona ala monolotilwe nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Boniface. Mũnene wa maminista va Kenya, Musalia Mudavadi, aweta kũselew'a kwa kwĩkĩwa kwa nzama ũnini mĩvaka IEBC nĩkũtonya kwananga walany'o ũla wĩthĩwa vo ũsakũani va Kenya. Vaa Mudavadi aiweta kana nthũ imwe syendee na ũlikĩla maũndũ aya nĩ sya kĩũteti na ila ivĩngĩĩsĩte vyũ kwĩkĩwa kwa nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka. The next step is that IEBC must be constituted. IEBC, the formalities have been processed. Wamesukuma, watu walifanya interview, ikawa in public, ikawa hadharani. You watched, some of you watched on TV. You watched the people being interviewed. You yourselves as Kenyans, you know out of those interviews who performed well and who did not perform well. A decision has been made. The names are now before Parliament. Parliament has even issued a notice when they were receiving the names that if you have any material information that would make it impossible for any of these candidates whose names are here, please bring that evidence. Mudavadi endeea na ũelesya kana koti mũnene nũũngamisye ala methĩĩtwe molotetwe kũũngamĩa nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka, aiweta kana ti ũndũ waĩlĩte kwĩthĩwa onthe mekĩthiw'e mũtiani mene nthĩ menete kĩla vandũ, na vate ũndũ wa ũvithany'a na ala mavalũkile na ala mavĩtiwe onthe mesĩwe nĩ ene nthĩ ma Kenya. Lakini we are seeing people who are getting worried. They want to delay elections. They went to court when the first process started. They said they wanted conversation, a dialogue. Dialogue was held. The process has started again. Through proxy, the same fellows are going to court to delay. Surely, you cannot have an IEBC of all tribes. You can only have an IEBC of the nation. The constitution does not allow for 42 or 43 commissioners. It has a limited number. So it is obvious you will never have every community in the same IEBC all at the same time. It will be against the law. Kũselew'a kwa mũvango ũyũ wa kwĩkĩa nzama ĩno ya mĩvaka nĩkũtonya nanga vyũ mendo ala mekĩtwe kana mĩvango ĩla yĩthĩĩtwe ya kĩkatiba ka nthĩ ĩno ya Kenya kũkonya maũndũ ma ũsakũani na ala methĩĩtwe maivĩngĩĩsa kwĩkĩwa kwa nzama ĩno no kwĩthĩwa maikĩa ũsakũani ũla ũngĩ weteeletwe. Wacha kuogopa election by delaying IEBC. Nobody wants a repeat of 2007 and 2008 elections, post-election violence. It is not something that we should try and threaten people with. We should not even be contemplate going there. Don't seek votes by threatening people. Seek votes by selling your policies. Uza sera zako, wacha kutisha watu. Ukabila hautatupeleka pahali popote katika taifa letu. Aneenea kĩĩ kũya kaũndĩnĩ ya Kakamega, vala waweta kana ve isio mbingĩ kana nthĩnĩ wa wandi kĩvathũkany'o na ilio mbunge ite na andũ ma ũmatongoesya, na kũselew'a kwa nzama ya IEBC kũendeea na kwananga ũthũkũmi wa isio ithi, na ũndũ ũmwe na kũvata ene nthĩ ũthasyo wa kwĩthĩwa na atongoi. Eweta kana no nginya vethĩwe na walany'o wa mĩtũkĩ wa kwĩkĩa nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC. There are constituencies in this country that have been sitting without an MP for several months. That is disservice to those people because there is no IEBC. We cannot continue delaying the process of the IEBC because we are denying a lot of Kenyans their constitutional right to have representation. IEBC iundwe, IEBC ifanye kazi yake, Malava wapate by-election, wawe na MP wao, wale MCAs ambao hawako wapatikane katika taifa letu, senators wapatikane, tumalize hii maneno, we move forward. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakũlya silikalĩ nene kũnenga kaunti ilovia ĩtambĩte kũnengane kwa kaunti athũkũmi ma Universal Health Coverage ala maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ nene ĩvindanĩ ya COVID-19, na oyu maendee kũnenganwe silikalĩnĩ sya kaunti. Aineenea kyathĩnĩ kya International Nurses Week White House mũsyĩnĩ wa Masakũ, Ngavana Wavinya nĩwakathĩĩa manasi kwondũ wa kwĩyumya kũtangĩĩa mathayũ ma Akenya, mũnini wake Francis Mwangangi aikaĩa silikalĩ nene yĩeke kũselesya ilovia sya kaunti. Dan. Ngavana wa kaunti ya Masakũ ndaneenaa kyathĩnĩ kĩ mwanya vala ekomanĩte na manasi ma kaunti ĩno ya Masakũ. Nĩwaelesya kana silikalĩ nene nĩyaĩlĩte ũlekya ilovia ila syaĩlĩte kũtetheesya ũiiti wa ndũanĩ na maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũiiti. Ndaelesya kana silikalĩ ĩsu ya katĩ ĩthĩĩtwe na kĩkono kwa ũlekya ilovia, ũndũ ũla ũendee na kũnyamaasya maũndũ ma ũiiti na ene nthĩ makaendeea na ũkũnĩka. Nina our UHC. The national government. Na sasa sisi tunaongea bila kuogopa mtu bwana. If you want to devolve, devolve them with the money. Si ni sawa? Hawezi kutuambia their contracts are ending next year, isn't it? They are ending next year March. Alafu natuambia tu absorb na mjatupatia pesa. Sisi tunataka pesa. Si ndio? Si we are already in problems. They are our children, we love them. And by then they worked. Even when the doctors were on strike, they worked. Walinishikilia. Na mimi nawapigania pesa yao iteremke. Mimi niko tayari, I am ready to take mine. Si ni sawa? Hao wangu niko tayari kufanya nini? Kuwachukua, kwa sababu ni watoto wangu. Lakini pesa lazima ifanye nini? Iteremshwe. Kama ni health, health yote inafanywa na counties, si ndio? Ikuje ile pesa iko supposed kwenda kuja devolution, ikuje devolution, kwa sababu maisha sasa inaendelea kuwa ngumu for everybody. Ũngĩ gavana nĩwatũmĩa ĩvinda yĩĩ kũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o ma maendeeo ala ũkũnĩte kũtetheesya maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa ilungu ya myaka ĩla wĩthĩĩtwe ũtongoinĩ, ta kwakwa kwa sivitalĩ, ũndũ ũmwe na kwaĩlw'a kwa sivitalĩ syĩ kĩvathũkany'o wĩvo ũla wa Matu, na kwakwa kwa sivitalĩ wa Muindi Mbingu, vamwe na ũla wa Athi River Level 4. We have prioritized health in our development agenda. I am proud to report that my government has made notable strides in improving various healthcare programs, ranging from infrastructure expansion to rolling out health information system to improve staffing and providing further training opportunities for healthcare workers. We have constructed over 20 new healthcare facilities which are already working, including 18 level 2s facilities in order to bring healthcare services closer to the people. We are also setting up flagship hospitals such as the Muindi Mbingu Speciality Hospital in the new Machakos City, and you should take a walk there and see it. We are constructing Mavoko Level 4 in Athi River, Ndithini Level 4 Hospital in Masinga, Masii Level 4 Hospital in Mwala, Syokimau Level 4 Hospital in Athi River, and a new accident and emergency complex at Matuu Level 4 Hospital to decongest our referral facilities and make specialized services more accessible. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Francis Mwangangi, ũla nĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ĩno ya Masaku, ũla waelesya silikalĩ ta ĩtaĩlĩte ĩthaa ndĩtila andũ ilovia na kwa maitiũwa silikalĩnĩ sya kaũntĩ. As we sit here, Your Excellency, it is sad that the national government keeps on misleading this country and the world that they are giving almost 24% of the total revenue of this country to counties, to devolution. It is a total lie. Total lie. As I sit here, what is going to devolution to counties is 8.9% of the total revenue of this country. And there is no need of lying. You are giving 8.9 to counties, and you are also delaying disbursement of that monies. And our people are stressed because the workers in this county, healthcare workers, nurses, everyone, even myself, there are some taxes that were imposed on my payslip without my authority. Yes. And you cannot, you are giving very low, which is highly unconstitutional, and at the same time, you did not ask me. You don't know if I committed my salary or not. You imposed to build houses everywhere, which I did not ask. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuva nza wa mwako wa White House kaũntĩnĩ ya Masaku. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Dan metũtwaa ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka ĩngĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa 5 twĩ Makindu Skygo Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 20 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 21 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 22 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 23 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 24 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei 3 waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei 3, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei 3 na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757 568 479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Nĩtwasyoka, atwai ma tũmota twa bodaboda sokonĩ wa Kĩkumĩnĩ, ala makuaa kuma sokonĩ ũũ kũthi isionĩ sya Kathũi na Makĩla Masinga, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩmeyumisye na kwambĩĩsya kũseũvya lelũ ũũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ mwanangĩku kwa ĩvinda. Ene nthĩ aa meweta ta mosie ĩtambya yĩĩ kumana na kwanangĩka kwa lelũ ũũ, vala mbanga mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩkĩtĩka, na mũno mũno ũsĩnĩ wa Ĩuma, ĩtina wa kalvati ũsĩnĩ ũũ kwĩthĩwa yĩ mbanangĩku. Aa nĩmekaĩla atongoi iwangonĩ syelĩ sya silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmaseũvĩsya malelũ kĩsionĩ kĩĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ya atwai ma tũmota tũũ twa bodaboda na ala makuaa sokonĩ wa Kĩkumĩnĩ kũthi isionĩ sya Kathũi na Makĩla nĩ kũũya Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ meyumisye na kwambĩĩa kũseũvya lelũ ũyũ kwa kĩla meũweta ta wĩthĩĩtwe wĩ mũtianĩsye na ũkanangĩka kwa ĩvinda. Na tũkuĩla andũ vaa nthĩnĩ wa kĩao, vaa kĩaonĩ kĩkĩ, na nĩtwonete ve na thĩna mwingĩ mũno nũndũ twakua customer. O na nĩtũkaa kaingĩ tũkamaumĩsya mũingo na maithia maaũ, na nĩvaũmĩĩte andũ aingĩ mũno. Na nĩvo twoosie atũa, nũndũ nzĩa yaitũ kuma Kathũi nĩyaekiwe, ndĩthũkũmawa, ndyaaĩsa, ndĩla ũtemwa kuma ĩla yatemiwe myaka ĩla lelũ watemawa. Na yu tweethĩiwe twĩ na ũndũ wa kwasya ithyĩ andũ ma mbondambonda. Twalika vo na twambĩĩa kũthũkũma wĩa na moko maitũ na mĩio kuma mĩsyĩ yaitũ. Na tũi mũndũ ũtũĩvaa, twakĩtie ĩyumya nũndũ twonaa ta twaaie silikalĩnĩ. Lelũ ũsu tũseũvĩtye kuma Kathũi kũthi Kĩkumĩnĩ, na tũthũkũmaa kuma Wathanthatũ na Wakatatũ. Kwoou ũmũnthĩ twĩ vaa kĩaonĩ tũikolokela. Ene nthĩ aya malikie mĩvuko kwa ngalama yoo, mambĩĩsya kũseũvya lelũ ũyũ kũla mwanangĩku, maiweta ta moosie ĩtambya yĩĩ kumana na kwanangĩka kwa lelũ ũyũ, ĩtina wa mbanga mbingĩ kwĩthĩwa iikũsĩĩwa lelũnĩ ũyũ, na mũno mũno ũsĩnĩ wa Ĩuma, ĩtina wa kalvati ila syĩ ũsĩnĩ ũyũ kwĩtha syĩ mbanangĩku. Twĩ na lelũ witũ umĩte Kĩkumĩnĩ ũendete vandũ vetawa Kathũi. Wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku kuma 2023, nĩw'o wĩla kũseũvw'a. Na nĩtwamũie kwĩseũvĩsya nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe atongoi Tĩĩthĩa silikalĩ na tĩikwona mũndũ kũtũseũvĩsya. Kĩao kĩĩ kĩ vaa kyathũkie 2023, na nĩkĩũmĩĩte andũ, na angĩ makavikĩa kũũmĩa mena tũmota. Na nĩtwamwĩie kwĩkolokela. Kĩao kĩĩ kĩthĩte kĩtũsumbũĩte matukũ maingĩ, hasa ĩla kwĩ mbua. Ne nzĩa yĩ na maima maingĩ, na tũtatĩte ũndũ vatonyeka tũkaĩthĩa atongoi ala matũtetheesya, lakini nĩvaemelete. Na ithyĩ ta athũkũmi ala tũthũkũmĩlaa nzĩanĩ, twonie nũseo tũseũvye nzĩa. Ne kĩao tũyamba ũkĩtengemea mũno, nũndũ andũ ala matesĩ yĩima vala yĩ mavosokaa vo kaingĩ na mayũmĩa vo. Simiti ũla tũseũvasya naw'o vaa, tũkĩlĩte kwĩyumya, witũ tũũĩte. Kwoou nĩtwĩkwĩtya kwa ũla wĩ na ũtethyo atwongeleele o simiti ũngĩ, tũendee na ũseũvya kĩao kĩĩ. Na ĩvinda ya kula yavika, tũitonya ũmanya ũndũ tũwĩka taema ũtetheka. O kavindanĩ kau, ene nthĩ aya nĩmekaĩla atongoi ma kĩsio iwangonĩ sya silikalĩ syelĩ, ĩla nene na ĩla ya kaũntĩ, malikĩlĩĩle na kũmaseũvĩsya malelũ kĩsionĩ kĩĩ. Kwoou silikalĩ, nĩenda kũmwĩsũva, nĩmwĩe nĩtũkũnaa kula, na twakũna kula, ti ta twonaa matokeo. Kwoou twakũna kula nĩtwaĩle kwĩthukĩĩw'a nũndũ twĩ andũ ma Kenya. No tĩ ũkũlyo wĩ silikalĩ, wĩtũthũkũme ũndũ vaĩlĩte, nũndũ tũthĩnĩte lelũnĩ ũũ mũno kwa ĩvinda yĩasa, andũ mayũmĩa na angĩ ũkwata ũmbanga. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩvindanĩ yĩĩ ngusanĩsyo ikonetye ũteti vaa Kenya syendeea kwoneka, yu Father Zeno, mũtwi wa kuma kanisanĩ wa Katoleki Ngũlũnĩ parish ya Tala, nĩwakũlya amũika maiketĩkĩle kũingĩanĩw'a nĩ ateti na kũete nduuthĩ o ũndũ ũmwe na kũtolonga mũuo. Zeno aineena na andĩki ma maũvoo, eweta kana amũika nĩmo makwatĩtwe ĩvindanĩ, kana nĩmo mekwatĩtwe ĩvindanĩ yũkĩte na maĩlĩte kwĩkonĩa na maũndũ matonya kũvĩndũa mĩkalĩle yoo vate kwananga ĩvinda. Ĩngĩ, nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila nĩwongelekete mũno vaa Kenya, na vena vata amũika mamanthe maũndũ angĩ matonya kwaĩlya mĩkalĩle yoo. Boniface. Kumana na nzeve ya kĩũteti ĩla ĩendee na ũvĩndũko kĩla mũthenya, Mũvea Zeno aweta kana amũika maĩle ũkonywa maũndũnĩ ma kũlw'a nduuthĩ nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti, ateo maĩle ũngama na ũw'o na kũtwaĩĩsya maũndũ ala matonya ũmatethya. Vaa aiweta kana aingĩ makomana na maũndũ maito na angĩ kũũmĩa kana kũtiwa nĩ mathayũ ĩla malika maũndũnĩ matamakonetye kana kũlasimĩkwa kũlika maũndũnĩ ta aya. Maũmbanonĩ tũkathi kũlw'a nduuthĩ kana tũkatũmĩka kwa nzĩa isu. Na vau tũyĩsya o either kwasya mathayũ maitũ, na vau tũyĩsya maybe o kũũmĩĩa vo, na ti o tũtonya kũtw'ĩka andũ ma kwĩkwatw'a nĩ mĩsyĩ yaitũ, nĩ asyai maitũ, nĩ family sitũ, tũyĩthĩwa tũte na ũnĩ mũseo. Nĩ ũthuthyo kana kĩla ũmwe waitũ Ngai nũmũmbĩte na kĩtumi kĩseo kya kwĩkala thayũ, na endaa thayũ wĩnthe wĩ musũu. Kuma aitavwa ĩvunĩ ya inyia wake nginya kĩkw'ũ kĩseo kĩna mũuo. Na vatonyeka mwĩana wa kũima nginya wĩthĩwe wĩna ũtethyo kwa, you know, kwaku we mwene, kwa nthĩ, ona kwa kanisa, na kwa family ĩla wĩ nayo. Vaa aiweta kana amũika nĩmekwatw'e nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma ĩvindanĩ yũkĩte, na no nginya makwatye maũndũ ala matonya ũmatethya, kĩvo kĩsomo, kana maũndũ angĩ ma kĩla mũthenya ma kĩũkwati. Amũika maitũ nĩ ma ũmũnthĩ na ũnĩ, nĩmo kanisa ya ũmũnthĩ na ũnĩ, nĩmo silikalĩ ya ũmũnthĩ na ũnĩ, nĩmo nthĩ ya ũmũnthĩ na ũnĩ, na twĩ na wĩkwatyo mũnene kwamo, na mekala nesa maũndũ nĩmeũseũva. Nĩvo tũũmea mose maũndũ ma mwanya, malũlũmĩĩlye Ngainĩ maũndũ ma mũĩkĩĩo, malũlũmĩĩlye kĩsomonĩ, formation nzeo, na ĩndĩ mailũlũmĩĩlya maũndũ ma mũsyĩ, vala wĩosaa maũtao, na mũno mũno kwĩkala values kana maũndũ ma vata ma ala maĩlĩte kwĩana kwa mũndũ nĩ kana ethĩwe mwaĩlu. Ĩngĩ nĩwamataa amũika kwĩvetana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, kĩndũ kĩla waweta kyongelekete mũno isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, na itumi ithi kwananga o maũndũ ma amũika na mĩkalĩle yoo kũendeea na ũtambaĩka. Nĩtũendee na kwona ilungu syĩ kĩvathũkany'o sya mwĩana wa mũndũ, na mũno mũno andũ ma mũika maivika o vandũ meĩsyaĩtye makaulĩsye ngoo nzeo, makambĩĩa kwaa. Na ve maũndũ o mana ala meũmasya na makatuma mũika witũ twambĩĩa kwĩtha na nzika na kĩũũyũ na wia wa kana ũnĩ woo nĩ mũseo. Kĩmwe kyasyo nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, ila nthĩnĩ wa nthĩ yaitũ ya Kenya na kũndũ o kwingĩ kwĩ kĩvathũkany'o siendee na kwĩyumĩlya kwa nzĩa nene, na nũndũ wa kũitũmĩa, ũkethĩa kwa w'o mũndũ ũsu nde na ũnĩ mũseo. No kana kũsiĩĩa wanangĩko wa amũika ala mekwatĩtw'e mũno maũndũnĩ kĩvathũkany'o imataa kũlika maũndũnĩ angĩ, na mũno mũno kũsisya ũndũ matonya ĩvetana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ila syendee na ũmavĩngĩĩsa nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Lilikanai kana mũndũ aĩsaa kwa nzĩa itatũ, ve kũya kwa kĩlĩko, ve kũya kwa ngoo, na ve kũya kwa thayũ. Kwa kĩlĩko nĩ ĩla wasoma maũndũ ala ũsomaa maendaa kĩlĩkonĩ, ũkeana kĩlĩko. Kwa thayũ nĩ ĩla woosa maũndũ ma kĩ-ngainĩ na wamekĩa. Ĩndĩ kwa mwĩĩ nĩ syĩndũ ila tũĩsaa na tũnyusaa. Syĩndũ ila tũĩsaa na tũnyusaa nĩ itumaa twĩkala ithyĩ ũla tũĩ. Ĩla twaya malĩu maseo, makaa mĩĩ yaitũ nesa na matwĩkalanasya nesa. Lakini twaya lĩu ite nzeo na twanyw'a syĩndũ ite nzeo, na mũno mũno twatũmĩa ndawa sya kũmila, syanangaa maisha maitũ na ũnĩ witũ ũyĩthĩwa ũte na kyeni kĩvo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amũika vakuvĩ 300 ma Kĩtui ala mosetwe kũvundĩw'a syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o nĩ mũvĩa wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ, Public Service, nĩ kenda kũthi kũthũkũma mawĩa maovisinĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, nĩmambĩĩsya maũmanyĩsyo moo. Amũika aa memanyĩw'a syĩndũ ta ũĩkĩĩku na kũkũna wĩa kwa mĩtuo ĩla yaĩlĩte, vala mũandĩki mũnene wa mũvĩa ũũ, Imbunya, waasya kana silikalĩ nĩyĩendee na kũnenga amũika vinya kũtw'ĩka athũkũmi aseo ma ũnĩ, ayasya kana amũika nĩ kĩtuĩ kĩnene kya kũvĩndũa na kwaĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Onesmus. Amũika 300 na ala manaandĩkiwe nĩ silikalĩ nene nthĩ yonthe nĩmambĩĩsye movundĩsyo me mwanya ma mbee, mbee wa kwambĩlĩlya ũthũkũmi maovisinĩ ma mwene nthĩ. Ĩseso yĩĩ yatwaĩwe vaa Kĩtui ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya Multipurpose. Kĩeleelo kya ĩseso yĩĩ nĩ kũmanenge ũmanyi na mĩtalatala ya kũthũkũma maovisinĩ ma silikalĩ. Movundĩsya nĩ ma kwaka ũtũĩka na kũlũlũmĩlya mĩtalatala ya ũthũkũmi wa mwene nthĩ, vamwe na kũmombany'a kũkomana na mathĩna ala matonya ũvĩngĩĩsa ũthũkũmi woo. Hawa maafisa hapa kuweza kuwapatia ile induction before waanze kutekeleza wajibu wao ni kuhakikisha kwamba tunawapatia kifaa ambacho watahitaji mkononi ili kuweza kumhudumia Mkenya kikamilifu. Hapa mahala ambapo wamekuwa wamepata mafunzo kuhusu jinsi utekelezaji wa kazi ya serikali unavyotakikana uwe, na tukumbuke kwamba hawa ni watoto wetu wamesoma. Tayari wamesoma, wana courses mbalimbali. Kwa hivyo, wakati huu ni kuweza kuviweka pamoja, kufanya ile tunasema harmonize, so that iweze kurespond to the needs of the Kenyans. Aineena ĩtina wa kũvingũa ĩseso ĩĩ, mũandĩki mũtendeka mũvĩanĩ wa mwene nthĩ, Doctor Jane Ibunya, nĩwakwatĩlĩla mũũngamo wa silikalĩ wa ũthũkũmi mwaĩlu, vala waweta kana amũika methĩĩtwe makwatĩlĩla mawalyũku vaa nthĩ ya Kenya, ayenda ala makwatie ĩvuso ya kũthũkũma maovisinĩ asu kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku. Leta hapa si kwa sababu ya kuwafunza mambo ambayo itawasaidia hao kibinafsi. Wako hapa ili kufunzwa jinsi ya kumhudumia Mkenya. Serikali ya William Ruto inawajali sana vijana. Idadi ambayo tuko hapa nao sasa ni 60, lakini wote kwa jumla ni 300. Kwa hivyo rais wetu amepatia vijana wetu, 300 youth nafasi ya kuweza kujiunga na serikali kufanya kazi kama clerical officers. Ĩngĩ nĩwakũlya amũika kũthũkũma wĩa woo kwa kĩkĩo na mĩtuo mĩseo, vala waweta kana ũthũkũmi woo wĩ na kĩanda kĩnene kya kũalyũla na kũtũngĩa ũkũmbaũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ kũla kwĩ mwene nthĩ. Sote tuungane kama Wakenya ili tuweze kuijenga nchi yetu na pia kuilinda kwa njia ya kuwa na amani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwandĩki mũtendeka mũvĩanĩ mũnini wa Leba na mwĩana wa maũtũĩka Shadrack Mwadime nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mĩtalatala ya kwaĩlya maũndũ ma mawĩa nthĩ sya nza nĩ kenda kũvetanga ma agent ma ateti ala maendee kũvena mwene nthĩ. Aineena ĩsesonĩ ya kwĩkĩwa ngovia ya athambĩi 24 kuma Kerio Valley ala makwatie maũvundĩsyo kĩmanyĩsyonĩ kya Bandari Maritime Academy, Mwadime asya kana silikalĩ nĩendee kũkwata maũnyungunyĩsyo ma amũika ala makengetwe nĩ ma agent ma ateti. Asya kana silikalĩ nĩkũendeea kũvetanga license sya makundi aa. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mwadime nĩwaweta kana nĩmetĩkĩlĩte nĩvethĩĩtwe na mathĩna kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe maithũkũma nthĩ sya nza. Aiweta kana mathĩna aa ti ma silikalĩ kana mũvĩa ũũ wa ũthũkũmi, ĩndĩ nĩ wa agents chati na ala methĩĩtwe maitũmĩa ilovia sya amũika na kũmatwaa mokonĩ ma andũ mataĩlĩte kũthũkũma. Ni kweli tunakubali kwamba kuna shida kidogo, tumeiona kwa magazeti, tumesikia kwa maredio, na hata vijana wengine wamekuja kwetu na kutuelezea kwamba kuna zile tunaziita rogue recruitment agencies ambazo ni lazima sisi kama serikali tuweze kusafisha sekta hii, kwa sababu kazi hazimo na kazi zinapatikana huko ughaibuni. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya kwa wakati huu, tutazidi kuzifutilia mbali from our register, we'll keep on deregistering them. But tunaambia vijana pia, kabla hujatoa pesa zako kwa agency yoyote, uende kwa National Employment Authority website. Zile agency zote ambazo ziko na dosari, ziko na wino mwekundu, kana kwamba tunawaambia Wakenya, hii ni hatari, usiende karibu hapo. Hata ukiona wameweka advert ya kiasi gani kwa social media, kwa print media na kadhalika. Mwadime nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũvetanga agents aa na kũmavena license sya ũthũkũmi woo nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainavenwa ilovia syoo, vala makũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me metho na agents ala makũtũmĩa kũmanza mawĩa nthĩ sya nza. Hatukatai kwamba kuna matatizo kila siku tunayaona, vile nilivyotaja katika sehemu tofauti tofauti za media houses zetu. Lakini serikali inajikakamua kwa sababu tunajua tusipowatafutia vijana wetu kazi, basi kama serikali pia hatujafanya lile jambo ambalo tulikuwa elected kulitenda. So we know that, and therefore we are out aggressively to ensure we streamline this industry. We are going to regulate it the best way possible, and anybody whose money has been swindled by these agencies, we must ensure that he is refunded. Either refunded or one is taken to court, because it is obtaining money by false pretense. As government, we cannot encourage this. Yes, we know Kenyans are desperate, but we cannot allow them to be exploited negatively. Ũu woka kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya Bandari Maritime Authority kũkũsĩĩa kwĩkĩwa kwa ngovia kwa amũika 24 kuma Kerio Valley na ala methĩĩtwe maivundĩw'a kũthambĩa na kũlika kĩw'ũnĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mbanga. Kuna nafasi nyingi ambazo zinapatikana katika uchumi samawati, the blue economy, na tuna furaha kuwa hapa katika chuo hiki cha Bandari Maritime Academy kwa graduation ceremony ya vijana wetu kutoka Baringo. So mnavyoona ni kwamba Kenya mzima inaanza kuwakilishwa katika chuo hiki kwa wale ambao wanataka wapate kazi za ubaharia. Na mambo haya tunayafanya ili tuweze kupunguza the unemployment rate, kwa sababu kazi hazipatikani kwa urahisi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ovisi wa ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Irene Kasalu, kwĩsĩla maovisa ma ovisi ũũ nĩmaendee na kũsomethya ene nthĩ vata wa kũseũvya na kũlika ĩkundinĩ ta nzĩa ya kũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ na kũkĩlany'a mũno isionĩ sya ndũanĩ. Nĩ ĩseso yĩla yĩtwaĩw'e wodinĩ syonthe syĩ 40 sya Kitui, vala ikundi syũkwatana kũseũvya makundi elĩ kĩla wodi nĩ kenda kũtetheka na mĩlati kĩvathũkany'o yĩvo ya table banking kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ. Linda. Ũneenea wodinĩ ĩĩ ya Nũnĩ Mwingĩ ya Katĩ Kĩtaa Peter nĩ ovisa ovisinĩ wa ndongoi ya aka kauntinĩ ĩĩ, na vala ũkũthuthya ikundi sya mwaitũ, amũika ũndũ ũmwe na aũme kũlika nthĩnĩ wa CBO no kenda kũtetheka na mĩradi yũkĩte ya silikalĩ ya katĩ ungu wa ovisi ũũ yĩvo kũtandĩthya mbesa kana table banking. Ene nthĩ kũthooa matangi ma kĩw'ũ kwa thooa wĩ laisi katĩ wa ũtethyo ũngĩ. Tũke tũkwatanĩtye kĩndũ kĩtawa CBO. CBO nĩ ikundi sikwatanĩte vandũ vamwe, siũneena kĩndũ kĩmwe, no kwĩka maendeeo na wasya ũmwe, me na area ĩmwe makĩtetheanĩsya mĩkalĩle ya kĩla mũthenya. Na nĩyo nooka vaa nĩ kana tũsovye CBO ya Nũũ, nĩ kana tũtũme Mheshimiwa kambaninĩ athi atũthamini tũnengwe matangi twĩvae na thooa wa kambani ũte na interest tũkũĩva mbola mbola. Na Mheshimiwa CBO ĩsu nake ũtũnenge mbesa twĩke table banking ĩtũtetheesye kũĩva matangi. nĩ ĩseso ĩtwaĩĩswe kaunti yonthe ya Kitui, na vala kĩeleelo kĩnene kwĩanana na ovisa ũũ nĩ kũolanga ũkĩa isionĩ sya ndũanĩ. Katika CBO yaitũ nĩ kana ĩtũtetheesye kũĩva kyaũ matangi, nĩ kana tũũmina matukũ maa mũndũ ũla wĩthĩe twĩ na matangi na twĩ na mbesa, nũndũ twakomboa mbesa twaĩle tangi interest twete vaa katika CBO. Ĩtina wa mwaka ũmwe kwĩtha twĩ na mbesa, tũtonya kwasya twĩ na mbesa yu, na andũ ma ndũũ nĩtweeyũkĩlya kĩũkwati. Mbesa sikathyũlũlũkanaa, sikathyũlũlũkanaa, wĩthĩe ona ũla wa nzyawa ya ĩtina ĩkawĩthĩa. Na tũũseũvya kĩndũ kĩw'aa ta mbangi yaitũ, twambĩlĩlye wĩthĩe ĩvinda ĩna, syana sitũ no twĩkale nthĩ tũkasya yu syana ila syĩ day school, asyai twĩmanenge 3,000, 3,000 maĩvae vaa kwitũ ve na interest. Ũkwĩthĩa syana sitũ nĩisomete na kĩkundi kĩendee na kwĩka ata ĩ? Na kwaana. Kana ti w'o? Nĩ vala yu ene nthĩ makũlw'a kũkwata mbau ĩseso yĩĩ ĩla yĩetete ene nthĩ vamwe na mũno kũtetheesya kũolanga ũkĩa ũndũ ũmwe na kũmina thĩna wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ Kitui. Kana ethĩa nĩ thĩna wĩ vaa nĩtwaũmina, nũndũ nĩtwĩsĩ ala matũtheelangaa, sua tũikamanenge mwanya matũtheelange. Ethĩa nĩtwĩsĩ ala matũsakũaa na mootiwa mootũtheelanga, sua nithyĩ tũũsakũa na andũ ma kĩthekanĩ tũlike CBO, tũseũvye CBO namo methukĩĩsye tũmatongoesye. Kwoou isu ndinona ve thĩna, nĩtũũseũvya kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩ kana kĩndũ kĩĩ tũkĩtwae nesa, wĩthĩe ikundi imwe syĩ na akw'a ngoo na kũsyoka ĩtina. Kĩtumi yake nĩkĩ? Ũndũ ũno wa aka, nyie ngũsyawa vaa kwa Mũsyĩmi wa Mũthoka, ndyethĩa matongoasye mũno. Lakini ũtongoi wa aka nũtumaalilye. Nĩmũkwona ũndũ tũtheete? O na ĩla tũũvika mĩsyĩ tũyũkũlw'a nũndũ mwatukĩwa va, nũndũ atumĩa nĩmesĩ twĩsĩie kĩndũ kyaũ kĩseo. Andũ asu matoomanya ũtongoi twĩsa kũana angĩ mamavundĩsye andũ metheelangawa, andũ matũngĩanĩwa na mũuo. Na nĩw'o tũkwĩka sua. Kuma wodinĩ ya Noo Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Lina Mũsangi nĩmatwete mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.